Arkası yarın. Şöminedeki Mezar 8. Bölüm. Yapım ve yönetim Mehmet Köseoğlu. Senaryo Ali Kalender. Seslendirme yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Kayıt ve montaj Engin Karagöz. Burhan ve karısı Suzan emekli polistir. Burhan, karısıyla birlikte uzun zamandır huzurevinde yatan halasını ziyarete gider. Burada kalan Hacer Demir adındaki yaşlı kadın, şöminenin arkasında ölü bir çocuğun bulunduğunu söyler. Aradan aylar geçer. Suzan Hanım, huzurevinden ayrılan Hacer Hanım'ı bulmak ümidiyle onu aramaya karar verir. Bir gün huzurevinden Burhan'a halasının öldüğü haberi gelir. Halanın eşyaları arasından villa resmi bulunan bir tablo çıkar. Tablodaki villa Suzan'ın ilgisini çekmiştir. Daha sonra bu villayı gördüğünü hatırlayan Suzan, Hacer Hanım'ın orada kalabileceğini düşünerek villayı görmeye gider. Suzan, villada Hacer Hanım'ı bulacağını ümit ederken, Zerrin ve Kemal adında bir karı kocayla karşılaşır. Ancak Hacer Hanım'ın izine yine rastlayamaz. O geceyi köyde geçiren Suzan Hanım, geceyi Lale adlı bir kadının evinde geçirir. Ertesi günü Suzan mezarlıkta bir çocuk mezarı arayan muhtara yardım etmek isterken birisi başına vurarak bayıldır. Öte yandan kocası Burhan, Suzan'ın eve gelmemesi üzerine telaşa kapılmıştır. Tablodaki villa fotoğrafını kimin çektiğini bularak ondan villanın yerini öğrenir. Suzan o köye eski bir villayı aramaya gitmişti. Evi bulduğunu farz edelim. Bunun için başına ne gelebilir ki? Belli olur mu? Suzan Hanım bu. Merakını gidermezse ölür. Evin mutlaka kapısını çalmıştır. Kapıyı da adamın biri açmıştır. Evde resimdeki gibi ıssız bir yerdeyse... adam Suzan Hanım'ı yalnız görünce... Yeter. Daha fazla anlatıp da sinirlerimi gelme. Sözünü ettiğin kadın 45 yaşında. Genç kız değil ki. Ama güzel, bakımlı, alımlı bir kadın. Suzan olabilir. Ben bakarım. Alo, buyurun. Nergis Hanım, merhaba, ben Yıldız. Sen misin Yıldız Hanım? Nasılsın? İyiyim, sizler nasılsınız? Ne zamandır arayamıyordum. Hatırınızı sorayım dedim. Annem babam nasıl, iyiler mi? İyiler. Annemi ver de bir konuşayım. Olur. Beyefendi, kızınız Yıldız arıyor. Annesiyle konuşmak istiyor. Eyvah. Tam da arayacak zamanı buldu yani. Annesinin kaybolduğunu söylersem etrafı ayağa kaldırır. Neyse, ver bakayım telefonu. Buyurun. Alo Yıldız, nasılsın yavrum? İyiyim babacığım, sen nasılsın? Ben de iyiyim kızım. Annem evde yok mu? Annen mi? Annen daha gelmedi. Nereye gitti ki? Şeye gitti. Komşuların altın günü varmış da oraya gitti. Birazdan döner herhalde. Hayrola, ne var? Hiç, dün gece rüyamda gördüm onu da bir arayayım dedim. Peki sen nasılsın? Zafer nasıl? İyi, Zafer de iyi. Sizlere çok selam var. Sağ olsun. Bizim de selamlarımızı söyle kocana. Olur babacığım. Benim için annemi öp, olmaz mı? Tabii öperim. Hadi iyi akşamlar yavrum. İyi akşamlar babacığım. Maşallah, yalancılığı da iyi kıvırıyorsunuz beyefendi. Ne yani? Kızım annesinin fotoğrafta gördüğü bir eve bakmak için gittiğini ve sonra da kaybolduğunu mu söyleyecektim? Ben bakarım. Alo. Alo, Suzan Şanver'in evi değil mi efendim? Evet, kim arıyordu? Ben Çorlu Devlet Hastanesi'nden Doktor Mücahit Ünlüer. Buyurun, Burhan Şanver benim, doktor bey, buyurun. Siz Suzan Hanım'ın nesi oluyorsunuz? Kocasıyım, emekli başkomiser Burhan Şanver. Beyefendi, size tatsız bir haber vereceğim. Yoksa karıma bir şey mi oldu? Hayır, yok, lütfen telaşlanmayın. Suzan Hanım şu anda hastanemizde yatıyor. Hastanede mi? Neden? Ne oldu? Durumu nasıl? Korkmayın, telaşa kapılacak bir şey yok. Durumu gayet iyi. Herhangi bir tarafında yara beresi yok. Sadece geçici bir hafıza kaybı yaşıyor. Neler söylüyorsun doktor bey? Karıma ne oldu? Ne oldu? Hafızasını nasıl kaybetti? Karaçalı köyünde baygın bulmuşlar. Birisi başına vurmuş sanırım. Köyün muhtarı bulup hastanemize getirdi. Peki karım hafızasını kaybettiyse siz telefonumuzu nasıl öğrendiniz? Eşinizin araba ruhsatından.
Biliyorsunuz ruhsatta ev adresi yazılıdır. Bilinmeyen numaraları arayarak da telefonunuza ulaştık. Tabii öyle ya. Peki şu anda karımın sağlığı nasıl doktor bey? Bu sabah hastaneye geldiğinde pek bir şey hatırlamıyordu. Şimdi uyuyor. Sanırım sabahleyin daha iyi olacaktır. Haber verdiğiniz için çok teşekkür ederim doktor bey. Sizden bir ricam olacak. Ben gelinceye kadar karım hafızasına kavuşursa sakın onun hastaneden çıkmasına izin vermeyin, ne olur. Merak etmeyin. Sabaha kadar uyanacağını sanmam. İyi akşamlar doktor bey. Konuşmalarımı duydun değil mi Nergis Hanım? Evet. Gözün aydın. Suzan Hanım'ın başına bir şey gelmemiş. Neden gözüm aydın olacakmış ki? Siz sadece onun başına bir şey gelmediğine inanıyordunuz. Ben de Tamam. Karaçalı köyünde biri başına vurmuş. Çorlu Devlet Hastanesi'nde yatıyormuş. İşin kötüsü başına yediği darbeden dolayı geçici olarak hafızasını kaybetmiş. Aman Allah'ım, İnşallah geçicidir. Eğer kalıcıysa ikimiz de yandık demektir beyefendi. Neden? Bizleri tanımazsa ne yaparız? Ben işsiz, siz de eşsiz kalırsınız. Şakanın sırası değil şimdi. Lütfen bavulumu hazırla da Çorlu'ya gideyim ben. Tamam. Az kalsın unutuyordum. Neyi? Suzan Hanım gitmeden önce bana sizin halanızdan miras kalan eski püskü kahverengi bir çanta hediye etmişti. Bak sen. Demek halamdan miras kalan çantayı beğenmemiş hanımefendi. Dün çantayı açıp içine bir bakayım dedim. Bir de ne göreyim? Hanımın biriktirdiği milyarları mı yoksa? Hayır. Size yazılmış bir mektup buldum. Mektup mu? Evet. Zarfın üzerinde yeğenim Burhan Şanvere diye yazıyordu. Allah Allah. Halam niye mektup yazmış ki bana? Peki nerede mektup? Ben de. Durun getireyim. Son ziyaretimde halam kahverengi çantanın Suzan'a verilmesini vasiyet etmişti bana. Ve şimdi o çantanın içinden bana yazılmış bir mektup çıkıyor. Bu işte mutlaka bir iş var. Buyurun alın mektubu. Sevgili yeğenim Burhan. Önce bu mektubu neden karına vermeni vasiyet ettiğim çantaya koyduğumu merak ediyorsundur. Çünkü sana bırakabileceğim bir eşyam yoktu. Bu yüzden ısrarla karına vermeni istediğim kahverengi çantaya koydum. Burhan, bu huzur evinde garip olaylar oluyor. Benimle aynı katta kalan Münevver Hanım, siz gittikten sonra azılı bir katilin huzur evinde kaldığını söyledi. Aman Allah'ım. Okuyun. Münevver Hanım bu azılı katilin kendisini tanıdığını ve öldüreceğini söyledi. Bütün ısrarlarıma rağmen adını vermedi. Sen eski bir polis olduğun için seni uyarıyorum. Bu huzur evinde yaşlıları öldüren bir katil var. Daha fazla insan ölmeden bul o katili. Vay canına. Doktorun söyledikleri doğruymuş. Doktor ne söyledi size? Dün onunla buluştuğumuzda bana huzur evinde ölen yaşlılarla ilgili bazı şüpheleri olduğunu söylemişti. Halamın sözünü ettiği Münevver Hanım'ın ölüm sebebinin de kendisine aşırı morfin verilmesi olduğunu söylemişti. Aman Allah'ım, ne korkunç şeyler. Neler oluyor acaba orada? Neler olduğunu ben de bilmiyorum ama bir şeyler olduğu muhakkak. Sanırım emekliliği unutmanın zamanı geldi. Artık tamamıyla iyisin değil mi hayatım? İyiyim canım. Bundan böyle eski bir polis olduğunu unutacaksın hayatım. Doktorun ne söylediğini duydun. Üzülmek, kafanı yormak, sağa sola koşuşturmak yok. Bol bol dinleneceksin bu otel odasında. Olanları bilmiyorsun ama. Bilmek de istemiyorum. Başına yediğin darbeyle ölebilirdin. Lütfen Burhan, susar mısın artık? Birlikte düşünmemiz gerekiyor. Neyi düşünmemiz gerekiyor? Şu ana kadar olanları. En iyisi sana şu ana kadar olan biteni anlatayım. Ondan sonra ne yapmamız gerektiğine karar verelim. Tamam, anlat bakalım. Anlatma desem de bir şey değişmeyecek çünkü. İşte hepsi bu Burhan Bey. Gördüğün gibi bir sürü bilgiye sahibiz. Bütün mesele işe nereden başlamamız gerektiği. Ben biliyorum. Nereden peki? Senin başına vuranı yakalayarak. Kafana kimin vurduğunu biliyor musun peki? Ne yazık ki hayır. Bir mezar taşının üzerine eğilmiştim. Sonra da olanlar oldu. Bunu kim yapmış olabilir? Herhalde köyden biridir. Ama bu çok garip. Çünkü Hacer Hanım'ı aradığımı bilen insan sayısı bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar az. Muhtar olabilir mi? Hayır, o hem çok yaşlı hem de iyi biri.
Ayrıca ben ona yardım ediyordum. O halde muhtarı şüpheliler listesinden çıkartabiliriz. Evet. Başka şüphelenebileceğimiz kimler var? Kezban Hanım var ama şüpheli mi değil mi bilemem. Kafama vurması için bir sebep olması gerekli. Yani bu işi o yapmış olamaz mı? Bilemiyorum. İyi bir kadın o. Herkesin yardımına koşan tiplerden. Arkamdan beni takip edip mezarlığa gelmiş olabilir. Mezar taşını bulunca da başıma vurmuştur. Ama bunu niye yapsın ki? Peki, senin şu evinde pansiyoner olarak kaldığın kadın? Lale Hanım mı? Hı. Hayır sanmıyorum. Ne alakası var? Bilmiyorum, sana soruyorum işte. O kadın da köyde oturuyor. Hayır. Lale Hanım başıma vurmuş olamaz. Onun elleri değil çenesi çalışır. Anlayamadım. O kadın gevezenin biri. Bu köyün adeta tarihçisi, her şeyi biliyor ya da duymuş. Ama benim başıma vurması için onun da en ufak bir sebebi bile olamaz. Nasıl istersen. Başka kim kaldı? Aşıklar evinde oturan Kemal Efendi ile karısı Zerrin Hanım var. Onlardan biri olabilir mi? Kemal Efendi biraz garip bir adam. Oldukça iri yarı, korkunç bakışları var. Sanırım biraz da zeka özürlü. İstediği takdirde rahatlıkla birine saldırabilir. O halde? Ama neden benim başıma vursun ki? Evlerine gittiğimde beni içeri davet edip çay ikram ettiler. Adam güllerini gösterdi bana. Bence o adam bir numaralı şüpheli. Peki ya karısı? Ondan şüphelenebilir miyiz? Zerrin Hanım iyi biri. Onun bu işi yapmış olabileceğini sanmıyorum. Beni düşündüren başka şeyler var. Nedir onlar? Ben o villanın olayların merkezi olduğunu düşünüyorum. İçimden bir ses o evin esrarengiz bir yer olduğunu söylüyor bana. Sence de o fotoğraftaki villanın bir anlamı olması gerekmiyor mu? Öyle gözüküyor. Ben buraya hayatından endişe ettiğim Hacer Hanım'ı bulmak için geldim. Ama nedense köylüler onun adını duymamış gibi davrandı. Belki gerçekten de duymamış olabilirler. Belki de. Ama gerçek olan bir şey var. O da Aşıklar Evi'nin fotoğrafının Hacer Hanım'da ne aradığı. Burada oturmamış olduğunu varsayalım. Evin fotoğrafını satın aldı ya da biri ona hediye etti. Bunun bir anlamı olmalı. Bu ev bir şeye dikkat çekiyor ama neye? Huzur evindeyken ölen şu Münevver Hanım, ölmeden önce halama orada azılı bir katil olduğunu söylemiş. Sahi mi? Ne zaman öğrendin bunu? Sana anlatmayı unuttum. Halamın sana verilmesini vasiyet ettiği kahverengi çantanın içinden bana yazılı bir mektup çıktı. Halam mektupta katilin Münevver Hanım'ı tanıdığını ve kadının da öldürülmekten korktuğunu yazıyordu. Ne diyorsun? Sen peki adını da yazmış mı? Hayır. Israr etmesine rağmen Münevver Hanım katilin adını söylememiş. Görüyor musun? Bir fotoğrafın izini sürerken nelerle karşılaştık. Halan Hacer Hanım'daki fotoğrafı çok beğeniyor. Kadın da bunu ona hediye ediyor. Sonra Münevver Hanım ölüyor. Ardından da Hacer Hanım'ı akrabası huzur evinden alıp götürüyor. Bütün bunların mutlaka bir bağlantısı olmalı ama ne? Aklıma bir şey geliyor ama... Ne geliyor? Doktor Münevver Hanım'ın öldürüldüğünü söyledikten sonra geçmişte huzur evlerinde işlenen cinayetlerle ilgili bir örnek vermiş. Ne örneği bu? Bir huzur evi sahibesinin orada kalan hastaları öldürdüğü. Kadın mallarını bağışlayan yaşlılara ömür boyu bakacağını söylemiş. Ama bir süre sonra bazı yaşlılar birer birer ölmeye başlamış. Bunların sayısı artınca da işe polis el koymuş. Ve ölenlerin mezarları açılıp da otopsi yapılınca aşırı dozda morfin verilerek öldürüldükleri saptanmış. Senin halanın kaldığı huzur evinde de aynı şartlar var bak. Evlerini ve maaşlarını bağışlayanları alıyorlar oraya. Orada ölenleri de müdür hanım öldürmüş olmasın sakın. Hacer Hanım da durumun farkına varınca olayı yakınlarına anlatıp akrabası da başına bir iş gelir korkusuyla onu oradan almış olabilir. Sana anlatırken benim de aklıma geldi. Ama Zinnur Hanım çok başarılı bir müdüre. Böyle korkunç cinayetler işleyecek birine benzemiyor. İnsanların tipine bakarak karar verme hayatım. Meslek hayatımızda nice katiller, suçlular gördük hatırlasana. İçlerinde nice masum yüzlü hoş insan vardı. Her neyse. Gelelim senin başına vuran kişiye. Biliyor musun, bu işi köyden olmayan biri de yapmış olabilir. İyi ama neden benim mezar taşlarına bakmamı istemediler? Zaten o mezar taşı da yerinden söküp devrilmişti, çalıların arasındaydı. Bunun nedenini öğrenebilirsek belki de birçok şeyi ortaya çıkardık demektir. Bu köyde polis filmlerini aratacak şeyler olmuş ve oluyor Burhan. Ben kayıp bir çocuk mezarı ararken saldırıya uğruyorum. Geçmişte canavarca öldürülen çocuklardan söz ediliyor. Hacer Hanım'ı ilk gördüğümde o da şömine arkasına gömülen bir çocuktan söz etmişti. Bu arada sana bir şey söylemeyi unuttum. Villanın kullanılmayan üst katının şöminesinde ne buldum biliyor musun? Çocuk ölüsü deme. Hayır, oyuncak bir bebek. Oyuncak bir bebek mi? Evet. Evin bacasından şömineye düşmüş. Bacada çok uzun zaman kaldığı için toz ve kurum içindeydi. Allah Allah. Bacadan kuş düştüğünü bilirim de oyuncak bebek düştüğünü ilk senden duyuyorum.
Ne işi varmış o bebeğin bacada? Onu görmeyi çok isterdim. İstiyorsan görebilirsin. Yoksa bebeği aldın mı? Aldım tabii. Niyetim incelemekti ama başıma vurulunca unuttum. Nerede o bebek? Yanımda, valizimde. Tamam. Sen yerinden kalkma. Ben valizden alırım. Evet, işte buradaymış. İyice bak bakalım, sana garip gelecek bir şeyler var mı? Bilmem. Oyuncak bir bebek işte. Bir kolu kırılmış, bir gözü dışarı fırlamış, elbiseleri yırtılmış, karnındaki pamuklar da dışarı çıkmış. Bunlar da ne böyle? Ne oldu Burhan? Pamukların içinden bir şeyler çıkıyor. Elimdekileri görüyor musun Suzan? Nedir onlar? Çakıl taşına benziyor. Bunlar çakıl taşı falan değil Suzan. Bunlar elmas. Hem de yontulmamış elmas. Elmas mı? Şimdi mesele ortaya çıkıyor. Asayiş Şube Müdürü İhsan bu bebeği ve elmasları görünce ne yapacak kim bilir. Asayiş Şube Müdürlüğü'nün bu işle ilgisi ne ha? Yoksa sen ona mı gittin? Mecburdum tatlım. Birincisi, sen geleceğim dediğin halde eve gelmemiştin. İkincisi, senin nerede olduğunu bilmiyordum. Üçüncüsü, Hacer Hanım'ın yakınının işlerine bakan avukat Yıldırım Seren'den hoşlanmadığım için onunla ilgili bilgi almak istedim. Demek emekli bir polis, kaybolan emekli polis karısı için polise başvuruyor. Ne sandın? Polis herkes için gereklidir. Her neyse. İhsan öbür gün buraya gelecek. Senin başına gelenleri biliyor. Olaylarla ilgili tahkikat yapacak. Sanırım sen bu bebekle büyük bir soyguncu çetesinin ganimetini ortaya çıkartmış oldun. Sen ne anlatmaya çalışıyorsun? Ne çetesiymiş bu? Bana bundan hiç söz etmedin. Polis son yıllarda banka ve kuyumcuları soyan bir çetenin peşinde. İhsan'a göre çete şehirden uzak bazı yerleşim bölgelerinde ev tutup soygundan kazandıklarını oralarda saklıyor. Olay unutulunca da evde buluşup ganimeti paylaşıyorlar. Sence villanın şöminesinde bulduğun bu oyuncak bebeğin içine saklanan bu elmaslar da o çetenin işi, öyle mi? Öyle olduğunu sanıyorum. Neden bunca elması bir bebeğin içine saklasınlar ki? Ama sen onlardan önce eve gidip bebeği buldun. Peki bu çetenin başında kim varmış? İhsan'a bakacak olursan avukat Yıldırım Seren. Hacer Hanım'ı huzurevine yatıran da o avukat değil miydi? Evet. Bak sen. Olayları görüyor musun? İyi ki Hacer Hanım'ın peşine düşmüşüm. Ne yazık ki haklısın sevgilim. Ama hala öğrenemediğimiz bir şey var. Nedir? Hacer Hanım'ın bu işteki rolü ne? Merak etme, onu da öğreniriz. Hele sen önce bir iyileş de. İkide bir bana iyileş deyip durma. Bir şeyim yok benim. İyiyim artık. Ama doktor diyor Doktorları ki... bilmez misin? Onlar da biz polisler gibi temkinli insanlardır. İnan bana hayatım, ben çok iyiyim. Öyle diyorsan öyledir. Bunu duyduğuma çok sevindim. Unuttuğum biri daha var Burhan. Kimmiş o? Şüpheli mi değil mi bilmiyorum ama Faruk Şakar adında biri. Kim bu Faruk Şakar? Çok zengin bir adam. Büyük bir köşkü var bu köyde. Ayrıca çok geniş toprakları da olduğu söyleniyor. Onu bir kez gördüm. Kezban Hanım'ın evinde. Sence başına o vurmuş olabilir mi? Bilemiyorum. Ama vurması için bir nedeni olduğunu sanmıyorum. Başıma vurulmadan 15 dakika önce tanıştık onunla. Neyse, ben civara dolaşmaya çıkayım. Köyle ilgili tahkikat yapacağım. Belki bir şeyler öğrenebilirim. İyi, çık dolaş bakalım. Şöminedeki Mezar adlı oyunun 8. bölümünü dinlediniz. 9. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.